Lögmaður þriggja kvenna sem fengur ranga greiningu á leghálskrabbamein sínu hjá Krabbameinsfélagi Íslands segir að þeim finnist þeir upplifa falskt öryggi. Tvær þeirra hafa verið greindar með krabbamein. Fólki sem leitar til hjálparsamtaka vegna fátæktar og atvinnuleysis fjölgar svo mikið að samtökin hafi ekki undan að sinna þeim. Mest eykst vandi kvenna af erlendum uppruna. Sauðfjárbændur á norðanverðu landinu vilja ná fé sínu af fjalli sem fyrst til að forða því frá vonskuveðri sem spáðir annað kvöld. Appelsínugul veðurviðvörun er á norðausturhorninu. Kanslari Þýskaland segir hann sláandi að reynt hafi verið að myrða Alexei Navalny, einn helsta stjórnarandstæðinginn í Rússlandi. Þýsk stjórnvöld segja engan vafa leika á að honum hafi verið byrlað eitur. Bandarísku ljósmyndari sem hjólaði þvert yfir hálendi og deildi ferð sinni á samfélagsmiðlum segir viðbrögð fólks allan heim vera með ólíkindum. Ferðin hafi gefið því von að geta lifa lífin á ný eftir koronaveiru faraldurinn. Komið sæl. Tvær konur sem fengu ranga greiningu á leghálskrabbamein sínu vegna mistaka starfsmanns krabbameinsfélagsins hafa leitað til lögmanns til viðbótar við konu sem greindist með ólæknandi krabbamein í sumar eftir að hafa fengið ranga greiningu áður. Önnur kvennanna er með krabbamein. Krabbameinsfélagið er að endurskoða 6000 sýni eftir að frumubreytingar í leghálssýni konu fundust ekki við skoðun árið 2018 vegna mannlegra mistaka. Konan hefur nú greinst með ólæknandi krabbamein. 30 konur hafa verið kallaðar aftur í leghálsskoðun þar sem samskonar mistök voru gerð við greiningu þeirra sína. Tvær þeirra hafa leitað til lögmanns með mögulega málsókn í huga. Önnur þeirra er með krabbamein. Önnur þeirra er komið krabbamein. Og það liggur ekki alveg fyrir hvort að það sé alveg sambærilegt þessu fyrsta máli en það eru svona ákveðin líkindi með því. Og það er auðvitað líka blasi við að fólk finnst það búa við ákveði falskt öryggi þegar kemur að þessari leit hjá Krabbameinsfélaginu og fólk vill auðvitað fá skýr svör það að það sé jú í fyrsta lagi að það sé verið að vinna þannig málum að þetta geti ekki gerst aftur. Móðir konu sem lést úr leghálskrabbameini fyrir tæpum 2 vikum hyggst tilkynna andláti til landlæknis. Konan hét Reynheiður Þóra Guðmundsdóttir og var 35 ára móðir 4 og 7 ára barna. Hún fór í sýnatöku hjá Krabbameinsfélaginu í september 2018 en þar kom ekkert óeðlilegt í ljós. Í ágúst tæpu ári síðar var hún lögð inn með ólæknandi krabbamein og með æxli stærra en tennisbolta. Hún lést 22. ágúst síðastliðin og var borin til grafar á mánudag. Móðurinn óttast að mistök hafi verið gerði greiningu á sýni dótturinnar í ljósi þess hversu hratt henni rakaði. Ágúst Ingi Ágústsson, yfirlæknir Krabbameinsfélagsins, segir í samtali við fréttastofu að sýni Reynheiðar hafi verið endurskoðað þegar hún greindist með krabbamein í fyrra og ekkert óeðlilegt komið í ljós. Hann fullyrðir að þarna hafi ekki verið samskonar mistök að ræða og í máli konunnar sem greindist með krabbamein í sumar. Já, og Ágúst Ingi Ágústsson, yfirlæknir á Krabbameinsfélagi Íslands, hann vildi ekki veita viðtal í dag en ætlar að bæta í kastljósi til Einars Þorsteinsson morgun og ræða þetta mál. En í yfirlýsingu sem að Krabbameinsfélagi sendi frá sér bara núna rétt fyrir fréttir kemur fram að verið sé að vinna að endurskoðun þessara 6000 sýna og kallið að hefur verið inn auka starfsfólk til þess að flýta fyrir þeirri endurskoðun. Og í yfirlýsingunni er áréttað að þær konur sem hafa farið í skimun á undanförnum árum þurfa ekki allar að óttast að þar hafi verið mistök gerð og haft verið samband við þær konur sem að þörf er talin á að kalla inn aftur til skoðunar. En hér hjá mér er Hulda Hjálmarsdóttir, formað framkvæmdastjóri Kraft sem er stuðningsfélag fyrir ungt fólk sem hefur greinst með krabbamein. Hulda, margir upplifa falskt öryggi, hvað svona ættu þeir að gera í þessum spórum sem þeir eru í dag? Já, og það er náttúrulega bara mjög eðlilegt í ljósi aðstanna að konur upplifi að, hérna, að þetta sé ekki 100% tryggt. Og því miður er það ekki þannig en auðvitað náttúrulega getum við búið þannig að hérna, verkferðlar séu þannig að svona mistök komi síður upp en mér finnst bara kannski skipta máli og hérna, að tala það að konur sem eru að upplifa þetta að þær leiti svara og hafi samband við Krabbameinsfélagið
og hérna þar eru ráðgjafar starfandi og hérna leitarstöðin er tilbúin til þess að taka líka móti konum og hlusta á eða hafa einhverjar spurningar. Það bara skiptir gífulega miklu máli. Og maður er svolítið svona séð að sumir kannski er að veigra sig við jafnvel að fara í skimun og segist ekki treysta krabbameinsfélaginu fyrir þessu verkefni. Já. Já, það hefur komið fram í umræðuna en mér finnst einmitt þetta mál undirstrika það hversu mikilvægt það er að mæta í skimun. Hversu alvarlegt það getur verið ef konur mæta ekki skimun. Og til að mynda frá því að skimun hófst í leghálsi frá 1963 hefur dánartíðni vegna þess minkað 83%. Þannig að það sýnir okkur að við erum að ná að koma veg fyrir mjög mikið magn að greiningum. Áta því að það vera að greina þetta þá forsti í sjúkdómsins og líka í ljósi þess að ég held að sé 25 til 30 þúsund sýni sem eru greind árlega þannig að þetta alveg því líkt magn sem maður verið að fara í gegnum þannig að ef við erum að horfa á þetta hlutfallslega séð þá þetta ekki það mikið en auðvitað þetta mistök sem að eiga aldrei að geta gerst og náttúrulega bara engin orð sem bæta upp fyrir það Takk fyrir þetta, Hulda, og þá segir við þessu lokið héðan frá Skógarhlíð. Takk fyrir það, kærlega, Alma Ómarsdóttir og Hulda Hjálmarsdóttir. Við snúum okkur þá að öðrum. Hjálparsamtök návart að annað þeim fjölda sem leitar aðstoða vegna atvinnuleysis og fátæktar. Sérstaklega hefur fjölgað í hópi kvenna af erlendum uppruna sem hafa starfað innan ferðaþjónustunnar. Mikið hefur fjölgað í hópi þeirra sem leita til hjálparsamtaka. Fjölskylduhjálp Íslands nær vart að anna fjöldanum og eftirspurn eftir aðstoð frá hjálparstarfi kirkjunar hefur aukist rúm 40% á síðustu mánuðum. Stærstur hluti þeirra sem leitar þangaðir fólk af erlendum uppruna, en atvinnuleysi hjá þeim hópi mælist nú 19%. Þetta sá hópur sem býr við mestu fátáttina í rauninni á Ísland og hversu auk fátáttar tengslalaus. Það ekki ykkur franka eða amma eða mamma eða eitthvað sem getur hlaupið undir baka og lánaðir 5.000 kall eitthvað svoleiðis. Það bara engin. Sérstaklega að við fjölgaði hópi kvenna af erlendum uppruna sem störfuðu í ferðaþjónustunni. Það eru konur sem hafa verið herbyggisþernur, móttöku, vinn í eldhúsunum, á veitingastöðunum, hótelunum. Það þessi hópur Keflavíkur flugvelli bara allstaðar. Formaður samtaka kvenna af erlendum uppruna segir stöðuna aldrei hafa verið jafn slæma. Síðan ég hef verið formaður ég hef ekki tekið við eins margar spurningar varðandi atvinnumarkið. Það hefur alltaf verið eitthvað. Það hefur alltaf verið hvernig kemst ég lengra eða hvað get ég gert til þess að fá menntun mína þannig að núna eru spurningar hvernig fæ ég atvinnu. Vilborgur Nicole segir leita þurfi leiða til að koma til móts við þennan hóp. Allt bendir til þess að ástandið versni enn frekar með haustinu. Við vitum að það erfitt hljóð í mörgum og kvíði, en fólk ber sig vel, menn að fólk ber sig bara venjulega bara mjög vel. Það vill ekki láta sjá á sér að þessa skömm að þið líði illa. Sumum eru mér áhyggjufullar vegna þess að kostur til þess að flytja heim er ekki heldur í boði. Því að COVID og annað sem gengur á heimalandið og atvinnuleysi, fólk vil settist hér að. Það gott að búa á Íslandi og við erum að tala sterk og flott hópa konur sem vil ekki setja inn í kerfi eða eitthvað svoleiðis. Þeir vilja vinna. Spáðir vonsku veðri á stærstum hluta landsins annaðkvöld og slydduða snjókomu til fjalla. Appelsýnigul viðvörun er fyrir norðausturhornið og sauðfjárbændur óttast fé sitt við þessar aðstæður og margir ætla flýta göngum og reyna ná fénu niður sem fyrst. Það er spá norðan hvassviðri og talsverðir úrkomu og líklegt að það snjói ofan 500 metra. Allstaðar á þessu spásvæði er sauðfé enn á fjalli og bændur því órólegir. Og vorum að spája að færa í dag en það er náttúrulega svart að þoka í afréttinum í dag. Þannig að það hefði ekki tíð neitt að smala. Og það sé ljóst að þeir náu fénu ekki úr afréttinu fyrir annarkvöld þó þeir komist á fjalla á morgun. Við ætlum að reyna að færa í fyrramáli og hérna ítaði eitthvað ofan að mesta hálendinu. Eitthvað nær en það er svo sem er takmarkað gagn í því að við náum þessu ekki fyrir enn tíma því miður en hérna, við verðum að reyna eitthvað. Á ástandi er nú bara nokkuð gott að við erum komin hérna sunnana sem fórum í Sælandi og í safnið að koma upp hana. Þarna eru bændur sem eiga fjá Flateyjardal austan Eyjafjarðar að ræða saman. Þeir ákváðu að fara í dag og sækja það fé sem gengur hæst. En svo verður bara að sé til á morgun hvað verður gert, hvort það verður eitthvað reynt meira. Það fer eftir skyggni
og spá þá náttúrulega líka, þannig fylgst vel með veðurspá. Í Húnavatnssýslum fóru bændur í göngur á sunnudag og hafa smala meðal annars Arnarvatnsheiði og inn undir Langjökul. Þeir gátu lítið smalað í dag vegna þoku en leggja allt kapp á að ná fénu niður áður en veðrið brestur á, gangi spáin eftir. En maður hérna heldur í vonina að þetta verði ekki svo mikið snjókoma til fjalla að það verði til skaða en alltaf er svona rétt slæmt fyrir fé, hvort sem það ferst eða ekki. Elín Björk, hversu slæmt verður þetta veður á morgun? Já, eins og kom fram að þá var spáð hvassviðri og snjókomu sem sagt, ofan 500 metra en slittu svona milli 300 og 500 metra. Það var náttúrulega einhverjum við norðaustanvert landið og hérna, það eru tvö stór spásvæði undir Norðurland eystra og Austurlandaglettningi. Vindur er svona víða 13 til 20 metrar á sekundu. Og mörgum er enn í fersku minni veðrið í septemberbyrjun 2012 þegar þúsundir fjár drápust. Já, hvernig verður þetta í samanburði við það? Þetta veður er svona að upplagi svipað, áttin er eins og úrkomu magnið mjög svipað en það er heldur hlýrra í þessu veðri þannig að snælínan hún nær ekki jafn langt niður og síðan er líka talsvert minni vindur. Það voru svona 20 til 25 metrar sekundu í september 2012 en eins og ég segi þá erum við að horfa svona 13 til 20 annað kvöld og á föstudag. Og svona rétt í lokin hvernig átt að ganga niður? Þetta gengur niður aðfaranótt laugardags. Elín Björk Jónasdóttir, takk kærlega fyrir þetta. Þú fær betur yfir þetta hérna rétt á eftir. Já. Já, og við ætlum að snúa okkur á allt öðru. Angela Merkel, kanslari Þýskaland, segir reynt að við verið að þagga niður í Alexei Navalny, einum helsta andstæðingi Rússlandsforseta, með því að myrðan. Hún fordæmir tilræðið harðlega og krefur rússnesk stjórnvöld svör. Es sind bestürzende Informationen über den versuchten Giftmord an einem der führenden Oppositionellen Russlands. Merkel var ómyrk í máli og sagðist ekki geta annað en tjáð sig málið sökum alvarleika þess. Alexei Navalny ist Opfer eines Verbrechens. Sollte zum Schweigen gebracht werden und ich verurteile das auch im Namen der ganzen Bundesregierung auf das Allerschärfste. Seinnipartinn í dag tilkynntu þýsk stjórnvöld að engin vafi léki á því að eitrað hefði verið fyrir Navalny. Rannsóknir hefðu staðfest að honum hefði verið byrlað eitrið Novichok sem ræðist á taugakerfi líkamans. Novichok var einnig notað þegar rússneskir útsendarar reyndu að ráða Sergei Skripal og dóttur hans Júlíu af dögum í Salisbury á Englandi 2018. Guðlaugur Þór Þórðarson, utanríkisráðherra, skrifaði á Twitter í dag að hann væri slegin yfir þessum fregnum. Hann kallar eftir alþjóðlegri rannsókn á málinu og að rússnesk stjórnvöld verði samvinnu því. Navalny liggur nú á sjúkrahúsi í Berlín þar sem honum haldið sofandi. Skrifstofa Navalnys, sem einn helsti andstæðingur Vladimir Pútins Rússlandsforseta, birti þetta myndskeið í dag sem var unnið rétt áður en hann veiktist. Navalny hefur ítrekað verið fangelsaður, gerð húsleit hjá honum og honum hefur verið meinað að bjóða sig fram. Hann var borð í flugvél þegar hann veiktist skyndilega fyrir tæpum tveimur vikum. Rússnesk stjórnvöld hafa vísað því á bug að eiga hluta máli, en Merkel krefur þau svör. Wir erwarten, dass die russische Regierung sich zu diesem Vorgang erklärt. Es stellen sich jetzt sehr schwerwiegende Fragen, die nur die russische Regierung beantworten kann und beantworten muss. Das Schicksal Alexei Navalnys hat weltweite Aufmerksamkeit erlangt. Die Welt wird auf Antworten warten. Já, nemendur í Wuhan í Kína mættu í skólan í morgun í fyrsta sinn í 8 mánuði. Yfirvöld í Evrópu hafa miklar áhyggjur af hraðri útbreiðslu veirunnar meðal nemenda, en yfirmaður smitsjúkdómastofnunar Evrópu segir að svo virðist sem þær áhyggjur séu óþarfar. Hefðbundið skólastarf hósta nýju hjá 1,5 milljón nemenda í Wuhan í morgun, en þar greindist veiran fyrst fyrir áramót. Þar eru ansi strangar sóttvarna aðgerðir og hiti allra mældur við komu í skólan bæði nemenda og kennara. Skólastarf hófst í fjölda Evrópuríkja miðjan ágúst og síðan hefur staðfestum smitum fjölgað hratt nær alla álfuna. Hraðast á Spáni þar sem smitum fjölgar sexinum hraðar en meðaltal allra Evrópuríkjana.
Skýringar á fjölgun smita er þó ekki að finna í skólunum. We have been looking into the evidence what the role of schools in this transmission could be. And there are very few very significant outbreaks in schools. Bretar hafa miklar áhyggjur af skólastarfinu því hópsýkingar hafa komið upp nokkuð víða og gæti orðið erfitt að halda veirunni frá skólunum. Hart var sótt að Boris Johnson forsætisráðherra í breska þinginu í dag fyrir að klúðra prófum nemenda í stað þess að vinna því að tryggja öryggi þeirra. This has been a wasted summer. The government should have spent it preparing for the autumn and winter. Instead they've lurched from crisis to crisis, U-turn to U-turn. To correct one error, even two might make sense. But when the government's notched up 12 U-turns and rising, the only conclusion is serial incompetence. Mr. Speaker, I take full responsibility for everything that has happened under this government throughout my period in office. And actually what has happened so far is that we have succeeded in turning the tide of this pandemic. And in spite of the negativity and the constant sniping from the opposition, we are seeing a country that is not only going back to school, but going back to work. Tónlistarfólk og samstarfsfólk þeirra kallar eftir aðgerðum nú þegar nánast allt starf liggur niðri. Í bótakerfinu sé ekki gert ráð fyrir vinnufyrirkomulagi eins og tíðkast í tónlistariðnaðinum. Lagt er til að fari verði að ráði Dana sem settu á laggirnar sérstakan bótasjóð fyrir sjálfstætt starfandi einstaklinga. Tónlistarmenn og ýmsir aðrir hópar sem vinna með tónlistamönnum eins og tónleika haldarar, tæknimenn, tækjalegur og bókunarskrifstofur, svo eitthvað sé nefnt, héldu fjarfund í dag þar sem fjalla var stöðuna nú þegar samkomutakmarkanir eru í gildi. Þar var fjalla nýlega skýrslu, áhrif COVID-19 á íslenska tónlistariðnað sem FIH, félag hljómplötuframleiðenda, STEF, tónlistaborgin Reykjavík, Útón og samtök flytjanda og hljómplötuframleiðenda, letu gera. Við náttúrulega megum ekki vinna. Faktist, af því að það sem við vinnum við er daldið bannað, samkomur fyrir ákveði marga og í, þú veist, ákveðnu rýmum, það er bara, það má ekki. Þannig að þetta er auðvitað daldið svona vonlega staða fyrir okkur. Í skýrslunni er tillögum aðgerðum skipti nokkur á flokka. Fyrst er neyðaraðstoð, þar sem fjalla um atvinnuleysis og hlutabætur, en fram kemur að tónlistafólk fellur mjög illa að þeim úrræðum. Kallað er eftir úrræðum vegna tekjumissis og stuðningi við innlent tónleikahald. Síðan er fjallað styðjandi aðgerðir eins og rekstraráðgjöf og stuðning við nýsköpun, endurskoðun sjóða og listamannalaun, markaðshæðir og stuðning við markaðsverkefni. Hvað innviðina varðar er kallað eftir aukinni samvinnu innan íslenska tónlistariðnaðarins og fræðslu fyrir tónlistafólk og fyrirtæki. Síðan er það danska leiðin, en í Danmörku var stofnað sérstakur bótasjóður fyrir sjálfstætt starfandi einstaklinga, þar með tali listafólk. Ég held að enginn sé einhvern veginn að krefjast þess að við fáum að gera það sem að aðrir með ekki gera. Við erum ekki krefjast þess að fá að halda tónleika meðan ástandi er svona því það bara er svona fyrir okkur öll. Það sem að við höfum kannski verið að benda á að margir hverjir hafa til að mynda bara ekki fengið atvinnuleysisbætur. Það er eitt. Og að það sé bara einhvern veginn greitt úr því að við getum sótt bætur. Og í Kastljósi í kvöld verður rætt við Björn Inga Hrafnsson blaðamann nýja bókans Vörn gegn veirum, en í henni er fjallað ýmislegt sem gekk á að tjaldabaki í COVID-faraldrinum. En kvikmyndahátíðin í Feneyjum hófst í dag en þetta er fyrsta kvikmyndahátíðin sem haldin frá því koronaveirufaraldurinn hófst. Bátabíó er ein margra nýjunga sem verða reyndar til að tryggja sóttvarnir. Kvikmyndahús hafa verið lokuð opan af árinu og kvikmyndahátíðum flestum verið frestað. Skipuleggjendur í Feneyjum ætla ekki láta faraldurinn stöðva sig þó hátíðin í ár verði smærri í sniðum. Sýningum undir berum himni verður fjölgað þar sem gondólarnir eitt helsta einkenni Feneyja koma að góðum notum. What we really wanted to do is not just showing movies and present authors and talents, but we also would like to be a kind of laboratory for the entire world, which shows that it's possible in this difficult time to do something with people in presence and not only online. Rúmlega 60 kvikmyndir verða sýndar á hátíðinu og keppa flestar aðal velunin, Gullna ljónið. Hátíðin var sett nú síðdegis þar sem skosku leikkonunni Tildu Svinton voru veitt heiðursvelun og þá var ítalska tónskáldsins Ennio Morricone minnst en hann lést í Róm í sumar. Hann samti tónlist við yfir 400 kvikmyndir á ferli sem spannaði tæpa 6 áratví.
Bandarísku ljósmyndari sem hjólaði þvert yfir Ísland og deildi ferð sinni með milljónum á samfélagsmiðlum segir ferðin hafi gefið öðrum vonum að lífið geti haldið áfram eftir koronaveirufaraldurinn. Jökul Árnar voru hans mesta áskorun á leiðinni. Ævintýramaðurinn Chris Burkhardt fór fyrir fjögurra manna hópi sem lagði af stað frá Dalatanga 19. ágúst, hjólaði nærri 1000 kílómetra þvert yfir hálendið og kom að Látrabjargi í rúmum 8 sólarhringum síðar. My goals through, you know, photography and films have been to show people the off the beaten track sides of the country that aren't as touristed and that they could really use protection and attention. Going by bike, I felt like just was such a pure way to experience it. Burkhardt segir að heppnin hafi fyllt hópnum. Veðrið var frábært og hjólin heldust heil allan tíman, en að vaða kaldar jökulár var mesta áskorunin, sérstaklega norðan Hofsjökuls. We had a lot of fear around the idea of like, can we cross this? It was just low enough, like just above the knee, and you know, you're carrying 80-pound bikes over your head, slowly going through, hoping you don't step into a hole. The last thing I would ever want to do is to, you know, have to, you know, call upon search and rescue, because we really trained and prepared and tried to be as self-sufficient as we possibly could. Burkhardt með yfir 3.5 milljón fylgjenda á Instagram og gaf hann þeim innsýn í ferðalagið allan tíman. Hann segir viðbrögðin hafa verið með ólíkindum. Being able to be in a safe country where they've really taken precautions to take control of COVID. People all over the world were tuning in and they were saying, oh my gosh, this is like giving me so much hope for, you know, when I can go back out there and experience these places. And hann segir aldrei hafa kvarlað að sér að gefast upp, þó margir kaflar hafi tekið á. Every time I would get burnt out or have a hard day, I just reminded myself that, you know, this is a privilege and I'm going to give it everything I have. Þetta var fertugasta og þriðja ferð Burkhardt hinga til lands, en umhverfisvernd er honum sérstaklega hugleikinn. I'm looking forward to the next excuse to come back, but I guess my dream scenario would be to someday live here part-time and be able to give back more of my time to the environment and to the community at large. Og þá erum við að sjá hvað Eva Björk Benediktsdóttir býður upp á í Íþróttum kvöldsins. Við lítum við á æfingu íslenska karlalandsliðsins í fótbolta sem æfði á Laugardalsvelli í dag fyrir leikinn gegn Englendingum á laugardag. Og Connor Cody sem í enska landsliðshópnum í fyrsta skipti segir að það yrði stórkostlegt að spila sinn fyrsta leik með liðinu gegn Íslandi. Þá tökum við stöðuna á Lionel Messi en faðir hans fór á fund forráðamanna Barcelona í dag framtíð Messi hjá félaginu. Og þá ætlum við að fara yfir helstu fréttir kvöldsins. Lögmaður þriggja kvenna sem fengur ranga greiningu á leghálskrabbameini sinni og Krabbameinsfélagi Íslands segir að þeim finnist þær upplifa falskt öryggi. Tvær þeirra hafa verið greindar með krabbamein. Fólki sem leitar til hjálparsamtaka vegna fátæktar og atvinnuleysis fjölgar svo mjög að samtökin hafi ekki undan að sinna þeim. Mest eykst vandi kvenna af erlendum uppruna. Sauðfjárbændur á norðanverðu landinu vilja ná fé sínu af fjalli sem fyrst til að forða því frá vonsku veðri sem spáð er annað kvöld. Appelsínugul veður viðvörun er á norðaustur horninu. Kanslari Þýskaland segir sláandi að reynti að virða myrða Alexei Navalny einn helsta stjórnarandstæðingin í Rússlandi. Þýsk stjórnvöld segja að engan vafa leika á honum hafi verið byrlað eitur. Já, þessum fréttatíma þar með lokið þegar næst fréttir hjá okkur í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á vefnum ru.is. En nú það komið að íþróttum og svo veðri og svo það Kastljósi. Þakkum ykkur samfylgdina þessum afir þessum degi. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Með okkar augum eru margvelunaði þættir sem vakið hafa athygli fyrir nýstárleg og frumleg